Шупашкарти троллейбуссем халӗ каҫхи 10 сехетчен кӑна ҫӳреҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхпе хулара пурӑнакан чылай ҫын кӑмӑлсӑрланать. Уйрӑмах ҫӗрле ӗҫрен таврӑнакансем умне пысӑк йывӑрлӑх тухса тӑнӑ. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин агрегат заводӗнче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Халӗ каҫхи 10 сехет те 30 минут. Агрегат заводӗнчи иккӗмӗш сменӑра тӑрӑшакансем ӗҫ пӗтерсе килӗсене кайма хатӗрленеҫҫӗ. Анчах та предприятирен тухсанах кунти ҫӗршер ҫыншӑн пуҫыратмӑш пуҫланать. Рабочисем васкасах мӗнле те пулин транспорта ларма ӗлкӗрес тесе хыпаланаҫҫӗ. Троллейбус мар, маршрутсем те ҫӳресшӗн мар. Чармасӑр та иртсе каҫҫӗ. Халӗ тӗттӗмленет уже, хӑраппӑр та ӗнтӗ. Завод виҫӗ сменӑпа ӗҫлет. Транспорт ҫӳревӗн вӑхӑтне улӑштариччен иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш смена 23 сехетре улшӑнса тӑнӑ. Халӗ администраци каҫпа заводран тухакансене ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ӗҫ вӑхӑтне ҫур сехет чакарнӑ пулин те йывӑрлӑх ҫаплипех юлнӑ. Халӗ ҫур сехет малтанах тухсассӑн та паянхи куна илсессӗн троллейбуссем ҫуккӑ. Вот пире питӗ йывӑр Северо-Западный района ҫитмешкӗн питӗ йывӑр. Халь эпир калаҫса тӑрнӑ вӑхӑтрах акӑ эпир юлма пултаратпӑр даже маршрутный такси ҫине. Халӗ кашни кунах трактор завочӗсем концерн йышне кӗрекен предприятисенче вӑй хуракан 300 ытла ҫын ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑрӑва лекет. Транспорт кӗтсе илеймесӗр цеха таврӑнса ҫывракансем те пур. Хӑшӗ-пӗри ирхине троллейбуссем ҫӳреме пуҫличчен гардеробрах ҫӗр каҫать. Ҫуран киле каякан та нумай. Теприсем вара ушкӑнпа пухӑнса такси тытаҫҫӗ. Вот халь ӗнтӗ юлашки маршрутный такси кайрӗ. Урӑх пӗр маршрут та халӑх кайса каяканни пулмасть. Троллейбус уже малтанах иртсе кайнӑ пӗртте ҫук. И тата халь урамра пӑхӑр-ха, мӗнле тӗттӗмленсе кайрӗ. Ҫутӑсем сӳнсе пыраҫҫӗ, киле мӗнле ҫитмелле халӑхӑн? Пурте хӑра-хӑран, аран-аран ҫитсе пыраҫҫӗ. Тата халь те пурте тухса пӗтмен халӑхсем. Халь ҫав халӑхӑн мӗнпе каяс пулать? Агрегат завочӗ чарӑнури табло 23 сехет те 18 минут кӑтартать. Троллейбуссем те, маршрутлӑ таксисем те тахҫанах ҫӳреме чарӑннӑ. Ҫынсен такси тытасси кӑна юлать. Предприяти ертӳҫисем троллейбус управленийӗпе хула пуҫлӑхӗсенчен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Заводра ӗҫлекенсем патне ятарлӑ транспорт ярас ыйтӑва та ҫӗкленӗ. Анчах та ҫакӑ тӑкаклӑ. Кӑткӑс ыйтӑва Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Троллейбус управленийӗ чӑнах та йывӑр лару-тӑрура пулнине палӑртмалла. Унӑн электроэнергишӗн 190 миллион тенке яхӑн парӑм пухӑннӑ. Ӑна тӳлесе татма предприятие патшалӑх кредит пама хатӗр. Анчах та ыйту ҫивӗчлӗхӗ кунпа пӗтмест. Управленин хӑйӗн пурлӑхӗн пайне сутма тивет. Унсӑр пуҫне ирхи троллейбуссен шутне те чакарма палӑртнӑ. Урӑхла каласан, ырӑ улшӑнусем хӑҫан пуласси хальлӗхе паллӑ мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.